Nami karon diri sa rooftop, guys. Flex ko kung mga plangga. Ashley! Say, come! Ako mga plangga. This is Ashley. Paragon, this is Oreo. And this one is Cookie. Oh no! Say! Aliday! Oreo is a dutchand type. Cookie is mixed maltese, shitzu maltese and poodle. Mix na siya tulo ka breed. Tapos si Ashley kay poodle o shitzu. Ashley, come here. Come here. Shitzu and poodle si aray ko. Shitzu and poodle si Ashley. May pure poodle po. Say! Dali! Hanggang sa day ka diha. This one is my poodle, si Say. May 3 mixed breed, poodle, shitzu, and maltese. Ay, no! How dia? Kaya video. Ay, how dia? This one is Ashley. Ay, naamang ka din lagi. Ay. This one is my dutchand. Oreo. Kalang guys. See you next video. Kagwapa sa filter. Diba good basta gwapo og cellphone, no? Ang akong cellphone kay pangit kaayo. Pangit kay kuha. Kini akong giharvat ang cellphone sa ako ang pana. Gwapo kay filter, guys. Okay, bye. See you next video.